July 2018 ni simi IPFT ni tangphang okra rok ni khukte haste ni kokchap nogote hakto ni kokchap nog rogobati prale ni kokthaino talang maina ni bagai ti prasa lukuro kha koile jak aboni bagai OBC ni ADC chongmari obo IPFT rok keplai ngi malia lukuro kha koile mate jori laima jorawo lai thangnai sal nuchini ni salo IPFT rok Delio thangai hakto ni tangphang rok bai malai mano ti prasa hamkrai ni tangphang borom gunang Mevar Kumar Jamatia press conference ni bisingte saklai kha IPFT ni sanmung blai puile ti pralen mungi kaisa haste sinamai rena ni kokthai sija aboni yagula ti prasa rok ni hamkrai ni bagai socio economic development ni bagai high power modality committee ni report ni kokno bo sija abono ti 8882 crore budget ni kokbo sija te schedule tribe tongnai lukurok ni bagai 20000 sebok klaijak tongmano supungna ni kokbo sija aboni logi 6 schedule selai Tripura tribal area autonomous district council no selai aro tebo fund box na ni kokbo sija te bisi kedagma romai lukurok ni sanmung kokborok kokno 8 schedule otubunani o kokbo sanmung balayo sija tabung nai thayo bono o sanmung bisuk joratai kubui tai bufuru hakto ni tangphang rok o sanmung rok no haktor kokchap nogo ti sawi ti prasa lukurok na paisugi yafarno